Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk dunsanak sadonyo di mano pun barado, semoga sanak sehat selalu, murah razaki, amin. Di video kali ko sanak, pondok kito temanyo agak babeda saketek. Jadi pondok kito sabalumnyo kan eksplorasi tentang keseharian masyarakat di kampuang yo pada umumnyo. Nah, di video yang kini ko sanak, konsepnyo tentang baa caro mambuek rokok secara tradisional. Sanak penasaran kan? Tetap stay tune yo sanak di channel Pondok Kito. Jadi sanak, ado suatu malam, awak kehabisan rokok. Jadi, bacarito lah jo abak, batanyo jo abak ndak, "Bak, dima kadai rokok siko, Bak?" "Oh, kalau di siko yo agak jauh saketek," gitu kan. Nah, kebetulan kan kendaraan awak di siko alun punyo kan sanak. Jadi, dek mandanga itu abak kan, lansuang lah dikaluannyo dek abak ko sanjato pamungkasnyo jaman-jaman dulu gitu kan. Ha, lansuang lah malam itu juo, abak kami mambuek pabrik rokok sanak. Yo sabana lah suah lo rasonyo sanak. Oke lah sanak, dari tadi manggibah se karajo awak. Rancak awak ikuti caro-caro abak ko, bia sanak bisa lo mambuek pabrik rokok surang. Nan partamo sanak, langkah partamo sumbekan tu tembakau tu ka dalam tu. Jadi ado rongga saketek di dalam masin tu, alat tu. Ha, sumbekan di situ tu tembakau. Ha, udah tu salekan lo di bagian atehnyo, karatehnyo sanak. Bisa juo pakai daun nipah, tasarah sasuai selera. Ha, sudah tu di dakek karateh tu aleh lo saketek untuk dilemkan sanak. Jadi katiko awak maleman tu di bagian dasar masin alat tu ndak kanai lem doh gitu. Bia ndak malakek bekonyo, rokok tu beko malantiang kalua beko tu mah sanak. Ha, kok untuk lem sanak, pakai lem karateh yo, jan lem mancik lo bapakai, ndak bisa lo lapeh rokok tu dari muncuang beko sanak. Takan ka mungko masin tu sanak. Tu malonceknyo kan. Itu mangko tadi saran ambo tu, jan diagiah lem mancik. Beko malakeknyo beko. Lah dapek rokok sabatang sanak ah. Lah ado kawan pangopi sanak. Dibuek dek abak ciek lai sanak. Jadi, langkah-langkahnyo seperti di awal tadi sanak. Oh iyo sanak, sekedar informasi dari awak yo sanak yo. Insya Allah, siap rayo, kami ni mambuek konten tentang mambuek ubek herbal, bamacam-macam ubek. Kebetulan di sekitar rumah kami ko sanak banyak tanaman-tanaman herbal, jadi insya Allah, akan kami buek konten dan mudah-mudahan bermanfaat untuk sanak-sanak sadonyo. Babaliak awak ka pabrik rokok abak tadi sanak. Jadi lah sudah tu diagiah lem yo sanak yo. Lah sudah diagiah tembakau, lah sudah diapoan karatehnyo, disalekan lo karatehnyo, dilem. Sudah tu ditakan ka mungko, malonceknyo baliak tu sanak. Tu, lah dapek duo rokok sanak. Lah mangopi baliak sanak. Ko hasilnyo sanak, setelah ujuang-ujuang rokok tu diguntiang, bantuak rokok pabrik 234 kan sanak. Lebih kurang seperti itulah sanak. Ayolah sanak, sampai di siko dulu video tutorial dari ambo. Terima kasih lah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.